لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال: يا داود كن لليتيم كالأب الشفيق، أكثر رزقك وأكفر ذنبك. Wahai kekasihku Daud, ya Tuhan, jadikanlah diri kamu itu bagi anak-anak yatim seperti abah nang babujuran, abah nang melahirakan, nang maadaakan. Artinya kada nang model anak angkat aja tah. Nah, di sini kita nampak, ya kah? Mudah-mudahan kita diampuni Allah Ta'ala. Kadang-kadang kita itu model cuek terhadap anak-anak ya, yatim. Seakan-akan kita kada peduli terhadap anak-anak yatim. Ya Daud, wahai kekasihku Daud, kun, jadikanlah diri kamu lil yatim, bagi anak-anak yatim itu kal abis syafiq, seperti abah nang bujur-bujur perhatian, kasih sayang. Amun ikam kawa balaku nang sama itu, seakan-akan anak ikam jua, uksir rizqaka, niscaya aku hibaki kantong ikam. Artinya, aku banyakakan rezeki ikam. Aku tambah-tambah rezeki ikam. Wa ukaffir dambaka, dan aku kifaratkan dosa ikam. Jadi di sini kita, ya kah, kadang-kadang mendapatkan ujian kita. Kita mendapatkan ujian. Napa ujiannya? Misalnya dangsanak kita meninggal, batinggalan anaknya. Nah, sedangkan kita ini kedudukannya jadi abahnya sudah. Al-am bimanzilatil ab. Mamarina adalah sakadudukan lawan abah. Nah, ini nang kadang-kadang nih kita, ya kah? Nggih. Bini kita jaka kawa harus mengerti jua. Anak kita harus mengerti nang bahwasanya ini adalah anak yatim. Itu nah. Jadi kita sebagai mamarina, ya perhatian lah. Kada nang sepenuhnya jua pang meninggalakan kewajiban ongkos kepada bini lawan anak semata-mata anak yatim, kada nitu jua pang. Artinya sebagian lah. Jangan sampai terlantar. Itu. Di sini kadang-kadang dosa kita nah. Nah, kada terperhatiakan. Pon? Inggih. Amun nang kada, inggih, artinya amunnya baduit lah, mampu maksudnya itu. Amun kada mampu kan kada kawa dipaksaakan. Nah, jadi di sini bini harus tahu jua. Ya kalo, nang bahwasanya itu termasuk dipikirakan lah. Kamanakan nang yatim tadi termasuk dipikirakan. Jadi di sini sebenarnya ini tadi kunci pintu rezeki nang gonol. Ya kah? Kunci pintu rezeki di sini. Karena mutabaah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon, inggih umum. Sedangkan Rasulullah kan mengatakan, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Aku dengan anak yatim, aku dengan orang nang peduli dengan anak yatim, siapapun. Seperti ini kena di hari kiamat. Jadi hadis ini khusus untuk sidin, untuk Abu Talib sebagai mamarina, umum bagi nang lain. Jadi hadis ini khusus untuk mamarina sidin nang maharagu sidin dan umum bagi siapapun nang peduli perhatian dengan anak yatim. Jadi pintu rezeki nang paling gonol ini tadi, uksir rizqaka, jar Tuhan. Aku banyaki, aku tambahi rezeki ikam. Ya, bahasa kita napa? Aku sugihakan ikam. Nah, bisa, aku sugihakan ikam. Bilanya ikam perhatian dengan anak yatim. Nah, jadi makanya itu, bini kita harus tahu, anak kita harus tahu, ini adalah pintu rezeki nang gonol, pintu kasugihan, amalan kasugihan. Kan banyak jua kalau jar guru urang balampah kasugihan ada kalo lah. Nah, ini nih yang termasuk nah. Handak malampahkan kakayaan kasugihan nih tadi nih. Termasuk nih. Termasuk. Amun bini kita kada tahu, nah iya tak, kita perhatian lawan anak kamanakan, dipadahakan malelek umanya, padahal bujur jua ai guru. Anu, napa jar kita tasangka nang bujur. Iya kah? Kada aku ni jar handak mutabaah lawan Nabi aja. Wah. Anu tak alasan tu lah. Mutabaah lawan Nabi jar. Apalagi kadang-kadang anak yatim dipolitiki. Naudzubillah min. Anak yatim dibunguli maginnya. Sama apa membungulinya nitu nah. Misalnya abahnya ada meninggali inya warisan. Sakalinya nang lain-lain ni malelek lawan duitnya tadi. Padahal inya ni belum pintar lagi, belum irsyad, belum mursyid untuk menerima harta. Lalu balum dibagi-bagi, langsung diputar, langsung diguling. Napa ti nang ngaran diguling diputar, cinik ai inya. Lalu ading-adingan ni tadi kada sampat marasai kakayaan abahnya. Habis susahnya hidup. Ada nang sampat rumah tasanda lawan bank. Ya. Terlantar. Ada pulang misalnya kaka-kakanya, nang ini nang mamutar, ini nang mangguling, manarusakan usaha abah nah kisahnya. Han, modelnya bagus tuh, modelnya manarusakan usaha. Tapi balum dibagi, pahabisannya bangkrut. Nah, ini ada urang nang bujur tuh ya kalo, bagi dulu barapa jatah ading-adingan nang kawa dipandiri kita kah pulang. Nah, bagian ikam sekian, sekian, sekian. Nah, nang balum bisa nih, nang masih kakanak, masih balum irsyad nih, ini tapaksa disimpanakan dulu. Inggih, tukarakan ka amas kah, tukarakan ka dolar kah, tukarakan ka tanah kah. Nah, jadi inya kena imbah ganal hanyar ayu pandiri. Hakun kah tu ada duit ikam? Ya kalo, masukakan kita kongsi nih bausaha. Nah, ayu, karena sudah tahu antara ujung lawan rugi, tahu nang ngaran dibunguli. Ya kalo? Nah, itu cara-caranya tuh. Pon, inggih. Nah, itu nih balum dibagi-bagi sudah langsung dimodalakan. Iya tadi kisah manarusakan usaha abah nih. Pinanya bagus pang karena maongkosi mama, maongkosi ading-adingan. Inggih, hukumnya pasti wajib kan? Wajib bagi dulu. Itu hanyar kena nah, surung manyurung ya kalo. Artinya siapa nang handak umpat saham nih. Nah, kita masuk, tapi nang pintar, nang tahu dibunguli. Amun urangnya nang babungul pintar, tapaksa disimpanakan aja nih gini. Itu. Pon, wajib hukumnya. Dipingkutiakan, disimpaniakan. Maka kada sedikit nang samini kasihan. Ya kalo ada nang mamutar mamarina, guru ai. Han. Ya kalo malihat anu duit warisan banyak nih. Lalu kisah nang handak apa aja kita, ya tadi menjalanakan nih. Nggih. Ada nang hebat lagi nang samini. Ya kalo masa eddah tuntung, guru ai. Warisan balum dibagi, balaki nang uma. Nah, ini mana umanya digulingnya, duitnya digulingnya jua. Dua kali taguling nih ini. Lawan putar-putarannya, guru ai. Umanya diputarnya, duitnya digulingnya. Nah, ini laki hanyar nih. Laki hanyar. Banyak jua kejadian nang sama itu. Pahabisannya anak yatim susah kehidupannya imbah gonol-gonol-gonol, kada sing duitan lagi. Kenapa? Nih abah tiri tadi. Pon. Nggih. Itu yang tadi bibai. Umanya diputarnya, duitnya digulingnya. Kadada dibagi-bagi lagi. Maka dasar duit warisan ni manis, nya kada uyuh. Inggih. Pon. Oh, panas jar Habib. Nah, ini. Mudahan kita diampuni Allah Ta'ala lah. Banyak dosa kita, ih. Banyak dosa kita. Di antaranya tadi kada terperhatiakan kita. Jadi sama apa handak sugih kita nih, sementara kita ada beisi tanggungan sebenarnya. Nah, ini makanya tadi bini anak kita harus tahu ini adalah papikat gonol sebenarnya. Tuhan menjulungi pintu rezeki nang gonol. Jangan sampai dianggap jadi beban, kalau perlu jadi keperluan. Kan kita nang ngaran azimat tu napa ya? Perlu lah. Nang ngaran wapak tu napa? Perlu. Bah, daripada kita mambari urang nang jauh badahulu, baik nang nyata-nyata nang ini pintu rezeki nang gonol. Pon, pahalanya dua kali. Pertama sedekah, kedua silaturahim. Kenal, apalagi yatim pulang maginnya. Berapa nilainya? Ini. Ini papikat bujur hadiah Tuhan untuk mencapai kekayaan. Jadi jangan dianggap beban. Bah, iya am nih, ya kan? An mun dianggap jadi beban nih ya tak kesal, sangkal, bahiri, ya kan? Anak apa, anak seorang bahiri lawan sepupunya. Bahiri kalo. Coba jaka dibulikakan, dibalik dah. Ya kah? Jaka dibalik, artinya anak kita nang yatim sama apa? Marinanya kada tahu manahu sama apa? Misalnya dah, kada sakit lah. Nah, ini jadi Allah itu adil. Makanya untuk merasakan segalanya tuh balikakan ke diri dulu, bulikakan ke diri. Kita handak sayang lawan urang, handak maras lawan urang, bulikakan ke diri dulu. Bilanya mau membulikakan ke diri, nah situ insya Allah akan timbul sifat maras kasih. Kasihan, kasihan, kasihan. Timbul. Uksir rizqaka, niscaya kusugihakan ya Tuhan ikam wahai Daud. Nah, ini kisahnya lawan Nabi Daud pang ya lah. Isti'arahnya ya kah? Artinya anuan tu, anu apa, pukul anak sindir mintuha. Kisahnya kepada Nabi Daud padahal kepada semuanya. Selain rezeki tadi ditambah-tambah Allah menjadi pintu rezeki nang paling gonol, wa ukaffir dzambak, Seluruh dosa ikam, wahai Daud, aku ampuni, aku kifaratkan. Kan? Kada sarang baistighfar, kada sarang bataubat, baistighfar, bataubat ada syarat. Hah? Baistighfar, bataubat ada syarat. Kalau nang ini otomatisnya kita baistighfar, bataubat ada syarat kada untuk dapat keampunan? Ada syarat, tapi nang ini secara otomatis langsung, kuampuni dosa ikam. Kuampuni dosa ikam. Nah, ini. Pun, inggih, statusnya hadis qudsi cuma kepada Nabi Daud. Inggih. Cuma semuanya kan. Inggih, untuk umat. Inggih. Ya Daudu, ma azzamani man asani. Wahai Daud, tiadalah membesarkan akan daku oleh orang nang malawan lawan aku. Ih, bujur jua lah. Nah, tiadalah membesarkan akan daku oleh orang nang malawan lawan aku. Artinya, bilanya orang tu malawan aku, berarti inya maanggap aku tu remeh. Bilanya inya menentang aku, berarti aku tu dianggapnya kelas ringan kah? Ya, ibarat tinju tu kelas napa? Kelas ringan. Ya kalo. Bilanya inya menentang aku, maksiat kepada aku, wahai Daud ai, berarti inya itu napa, maanggap aku enteng, tidak membesarkan akan aku. Nah, nampak jua kita, ya Allah, di sini mudahan diampuni Allah Ta'ala. Apalagi nang ngaran di akhir zaman ni lah, dosa tabuka berataan. Karena mulai di zaman Nabi Adam tuh, dosa-dosa nang di zaman Nabi Adam sampai kepada Nabi Isa takumpul di umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takumpul karena kita ini umat akhir zaman. Jadi dosa nang digawi urang bahari tuh di zaman Nabi Adam, jaka Qabil membunuh adingnya Habil. Jaka zaman Nabi Nuh, napa misalnya, bini wani lawan laki, anak durhaka lawan kuitan. Jaka di zaman Nabi Yusuf, ya kalo, dangsanak mahirii dangsanak. Nah, itu. Jaka di zaman Nabi Lut, napa ngarannya? Pun mendatangi bini, menghubungi bini di dubur, di burit. Itu. Lesbi, homoseks, homo, itu di zaman siapa? Nabi Lut, nang dihujani Tuhan lawan hujan batu. Nah, itu. Takumpul barataan di zaman umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau zaman bahari itu kan satu, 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 satu maksiatnya, ya kah? Kedurhakaan mereka itu kepada Allah. Tapi di zaman umat Nabi Muhammad, oh, sudah bon. Texas, kumpulannya sudah di sini. Kumpulannya. Allah. Kumpulannya sudah takumpul seluruh maksiat. Makanya nang paling berat sandangan alam semesta ini adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kisah aja pang lah. Makanya umur Rasulullah tuh johirnya aja pang 63. Jaka bahasa kita tuh napa? Paanumnya daripada seluruh nabi. Paanumnya daripada seluruh nabi. Kenapa? Karena sandangannya seluruh alam. Bukan hanya manusia, bubuhan nang jin-jin itu ya jua, sidin jua nang menyandangnya. Han coba. Nya rahmatan lil alamin pang. Itu. Jadi orang nang melawan dan menentang aku, orang itu tidaklah membesarkan akan daku. Aku tuh dianggapnya enteng. Bah, mata kita banyak dosa, menentang jua, ya Allah. Inggih. Tuhan menyuruh kita jaga kebersihan mata, kita rigati. Tuhan menyuruh menjaga telinga, kita rigati. Coba. Tuhan menyuruh kita menjaga muntung, kita rigati. Parut kita rigati, sampai pikiran hati kita rigati. Zalim kita nih, banyak banar kesalahan. Mudahan ai berkat duriat Nabi nang dibersihkan Allah, mudahan kita diberasihakan jua. Makanya untung alhamdulillah kita nih, ya kalo, nang ngaran majelis bubuhan nang suci dibersihkan mau ja datang ke sini. Alhamdulillah. Artinya Allah mengirim supaya membersihakan kita, membersihkan kampung-kampung kita, membersihkan daerah-daerah kita dengan diutusnya duriat-duriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Jaka ibarat banyu tu lah, babau, karuh, dapatnya tawas. Ha? Tawas jua kah ngarannya lah? Nah, lalu barasih ai. Kawa diminum, Bib ai. Asalnya mencium aja gin kada katuju. Imbah dimasukakan tawas, sumur sabigian itu napa? Barasih inya. Nah, itu. Han, itu. Ya, mudah-mudahan ai rumah kita nang dimasuki oleh bubuhan duriat Nabi, mudahan dibarasihakan Tuhan, ya kalo. Kampung kita nang di apa? Nang dilewati, nang didatangi oleh duriat Nabi, mudahan dibarasihakan Tuhan. Itu aja. Nggih. Jakanya majelis ni, Bib lah, andaknya di muka kalayan situ atau di muka gang situ, otomatis nang di belakang gang kada talewati kalo. Nah, itu rahmat Tuhan luar biasa. Ada-ada aja. Ya kah? Jakanya majelis ni andaknya di muka gang sana, otomatis nang di ujung gang kada talewati. Ni nah, mata urang nang di dalam gang melihat, dilewati sidin. Pon. Inggih. Han, ini. Ya kalo, mudah-mudahan ya Allah senantiasa mengutus terus, ya kalo, duriat-duriatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Rasulullah mau aja mengirim anak cucunya untuk membersihakan rumah kita, membersihakan kampung kita. Nah, sehingga murka Tuhan itu diangkat karena ada bakas mereka. Mudah-mudahan. Itu pang lagi harapan kita. Bangsa nang ngaran amalan kita kada mampu untuk menolak bala, dada harapan. Nang kita nang ada ria, ujub, sombong ni, dada harapan. Sadakah kita dada harapan kawa. Ya kalo, kada kawa handak nang apa, menangkis bala Tuhan tu kada kawa. Siapa nang kawa menangkis? Ya bubuhan duriat. Napa dalilnya? Ahlu baitil Mustafa tuhri hum amanul ardi fadzakiri syubbihu bil anjumi zuhri mithla ma qad jaa fis sunani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Nah, itu. Jadi, amalan kita dada harapan kawa menangkis. Nang layau, kita baamalan layau. Ya kalo? Nggih. Sumbahyang subuh malaur kita, sangka mintuha baduha. Sangkanya mangodo. Han, sama apa handak manangkis bala yo? Puasa koler kita. Nggih. Mana koler, gancang-gancang pulang makan. Sama apa handak manangkis bala yo? Nggih. Bawirid kada jua kita, nang banyak omong, sama apa handak manangkis bala. Ya, mana pangguring, mana omong, mana macam-macam. Kada kawa kita amalan-amalan ilmu-ilmu kita mun kada Rasulullah mengirim napa zuriatnya di satu tempat itu untuk napa, nang menaungi tadi. Nah, ya alhamdulillah berkat andaknya di ujung sini ya kah. Nah, itu. Nggih. Mudah-mudahan jangan istidraj. Mudah-mudahan jangan lanjuran Tuhan. Gair kalau pina itu lanjuran. Napa buktinya lanjuran? Kita tuh merasa bangga, ujub, merasa hebat karena nah ini tadi didatangi oleh zuriat Nabi. Itu namanya lanjuran. Malah kita mengharapkan kepada Allah. Takut kalau pina ini adalah lanjuran. Nggih, syukur kita bersyukur. Itu. Beisukan babinian, bubuhan Syarifah datangan pengajian babinian, han. Coba. Kadang-kadang bubuhan Syarifah tu membawa anak nang halus-halus nitu pang, ya Allah. Ya kah? Itu nang bujur-bujur bersih bujur. Ya Allah, Beb. Inggih. Nang bayi-bayi nang masih batingkau, masih, wah, itu udah gampang-gampang bujur-bujur berlian itu. Inggih. Artinya kadada debu lagi melekat tu, kadada nang hinggap tu, kadada debu. Inggih, amun buhan Habib nang tatuha ni ya ada debu, cuma lakas hilang jua debunya. Ada kita ni kada debu, tagal. Ujar Abah Guru Barik, seandainya buhan duriat nih tagawi jua nang salah, itu umpama debu di atas emas. Ditiup napa? Sakali culup aja napa? Barasih sudah. Amun kita ni batagar, salang disangling dulu. Tohok manyanglingnya. Imbah disangling dipuput pulang, nah, napa mahilangakan tagarnya nitu. Tohok banar barikit sudah. Ada ampun sidin-sidin ni, nah. Nah, iya nang tidak tersentuh debu lagi nih. Nang bayi-bayi nang masih kanak-kanak, masih kanak-kanak nih lagi, ya Allah. Itu luar biasa. Nah, itu ja harapan, ya Allah. Mudahan rumah kita dibarasihi Tuhan, ya Allah. Mbah itu kampung kita dibarasihi Tuhan berkat adanya duriat-duriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah adalah haratan sumbahyang, ya Allah. Nang ngaran Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain itu napa? Wah, inya dasar itu pang tadi gagah. Dasarnya itu sudah. Heeh. Cuma Habib ampih lu gagah, Habib lah. Nah, itu. Coba gagah-gagah Habib, gagah seberataan ya, Habib. Wah, itu. Sahabatnya. Artinya mauntungakan tah berataan. Itu. Mauntungakan berataan. Karena gagah itu adalah mawarisakan cerdas. Mbah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, waktu Nabi kita sumbahyang, dinaikinya, diapa, diapa, oh, Rasulullah. Rasulullah takurihing terus. Ya, dasar sama itu. Urang pintar, cerdas. Ada kita ni rajin katuju kakanakan nang pina bayut, pina maungut, aro bungul bah bisannya. Anu ja aku tuju banar anakku ni, ya Allah. Anu, urangnya bah diam, harus urangnya kada bisa bapander. Inggih, nah, itu luar biasa. Itu harapan kita tuh, ya Allah. Makanya Rasulullah tuh meninggali cenderamata untuk kita dengan dikirimnya duriat. Itu cenderamata dari Rasulullah. Artinya hadiah dari Rasulullah dikirimnya duriat. Coba. Jaka bahasa kita, nah, supaya ikam asa lalihatan lawan aku, jar Nabi. Supaya ikam lalihatan lawan aku. Nah, kukirim lawan ikam anak cucuku supaya lalihatan lawan aku. Maka pas saja kalau pesan Sayyidina Abu Bakar, "Urqubu Muhammadan fi ahli baitih." Leleklah Rasulullah di dalam zuriatnya. Jadi mun hati kita rancak ke situ, insya Allah, insya Allah, mudah-mudahan tabuka aja ya kalo. Artinya semini nah ya kalo, mata kita memandang Habib, hati kita memandang Rasulullah. Seakan-akan Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah. Semitu aja modelnya tah. Nah, amun kararancakan tabuka aja, artinya diberi Tuhan ru'yah mimpi kah atau napakah sebagai bonus. Ha? Hadiah dari Rasulullah. Batampai Rasulullah berkat kita husnuzan. Kan itu dari husnuzan lalu mau memandang itu tadi. Lalu ada punya pandangan, punya prinsip. Itu karena husnuzan tadi. Di situ hasil. Nah, berkat itu ya nang batajalli ta Nabi ta. Ya Daudu, wahai kakasihku Daud, idza marrat bika imra'atun jamilatun fadzkur 'aradaka alayya yaumal qiyamah. Wahai Daud, apabila lewat lawan ikam seorang perempuan nang bungas banar, jamilah, langkar lakonnya teh, ya kah? Apabila lewat, melewati dengan ikam seorang bini-bini nang langkar, fadzkur, maka lakas-lakas ikam ingat, 'aradaka, akan kesopanan ikam kena atasku, yaumal qiyamah, di hari kiamat. Artinya ada perhitungan kena. Ada perhitungan. Jadi, fadzkur 'aradaka alayya yaumal qiyamah. Maka ingatakan kasopanan ikam kena atas diriku, ya Tuhan, di hari kiamat. Artinya, urang nang katuju memandang babinian nang lewat di hadapannya, nah, urang tu kena hisabnya luar biasa di hari kiamat. Han, coba pian. Apalagi menagur, guru ai, matanya lah, jar. Pinggulnya lah, jar. Nah, ini, han. Ayo. Ya kalo. Magin di apa? Ha, magin ditagur, uma, magin bakenjot. Guru ai, ya lah. Nang ngaran babinian, nya nang ngaran ditagur, nang ngaran dipuji, beh. Inggih, magin, ya Allah. Padahal, ya, model-model, lalu model baagakan, guru ai. Baagakan ganal burit. Padahal, maaflah, minta ampun, amun burit tu ganal, berarti kada tapi tapakai, guru ai. Bujur kada, guru? Mbah model tilam ni nah, pian nah. Mun karancakan tapakai napa? Kempes, ya. Amun kancang tarus tu berarti napa? Nah, kada tapi tapakai. Nya ada jua kadang-kadang babinian tu begonolon nang nini nah, guru. Nah, tu ya jua tu kada tapi taisap, guru ai. Itu. Takunakan ha. Nah, batuk habis. Itu. Nah, ini hati-hati banar kita. Bilanya babinian lewat di hadapan kita, ingatakan, ya Tuhan, kesopanan ikam kena di hari kiamat. Artinya apa? Bilanya ikam katuju melihat, unda buka kena keaiban ikam di hari kiamat. Segala macam keaiban ikam di hari kiamat unda buka karena ikam kada menjaga mata waktu babinian. Nah, anca bapang kita nih guru, ya kalo, diuji jua kita nih, bubuhan bedagang diuji, ya kah? Itu. Apalagi bah pian nang ngaran nang langganan nih lamah limambut. Inggih, ya kalo, menyambat, artinya nang apa, nang handak batatukar tu menyambat a jar. Ya. Ulun, pian, ya, nang di rumah baaku baikam jar ai. Kadakah lamah gulu? Ujar kakanakan ancuy liui. Nah, ini ujian. Kita jadi guru bisa jua, ya kalo. Guru jar, ulun minta banyu pian guru lah jar. Nah, ini nih hati-hati nih. Itu. Inggih, jadi jar guru hati-hati banyu unda babisa tahu lah. An, ujian nih guru. Inggih. Apalagi guru lah, waktu batasmiah tu nah guru. Nah, kakanaknya menangis pian. Napa ti nang uma mengeluarakan sabigian. Wah. Apa habar guru? Inggih. Inggih, handak kada diliati mubajir nih jar. Inggih. Ya Allah. Nah, ini ujian. Jadi guru ada ujian babiniannya jua. Inggih. Jadi pedagang ujian jua. Di kantor maginnya, apalagi bisi sekretaris guru ai. Wah. Ya Allah, nang ka situ kemari umpat nih. Kena umpat makan di kafe. Ya kalo, napa kakanakan ini Starbucks kah ngarannya kalo? Kena ini, nah ini nih menggiring, ayo. Kasihan bini di rumah. Ya kalo. Rami makanan kena ka anu makanan bilanya Johor nitu nah. Inggih, nang bubuhan pegawai pejabat nitu makanan di, inggih. Kasihan kadang-kadang bini, ya kalo. Buhan pegawai maka uma nang ngaran bebas bagayaan nitu nah, batapakan, bakibitan, baapa-apa. Ya Allah, kada lamah lah urat guru. Mulai bahari urat tu lamah ya guru. Aneh ta. Banyak ujian kita nih. Ini nah, pacang supan kena di hari kiamat. Ya kalo, amun kita kada menjaga hal kita, akhlak kita, sewaktu khususnya babinian nang lewat di hadapan kita. Ya, nang kisah Sayyidina Hasan Al-Basri adalah, nah, Sayyidina Hasanul Basri, sidin waktu itu masa muda sidin. Kenapa sidin nih hingga mairingi babinian, sidin tuh mairingi babinian Hasanul Basri nih. Jadi babinian ni bingung jua, kenapa aja nih ini nih, si Anang nih mairingi tarus nih lawan diako. Muka rumah, kenapa ikam jadi mairingi aku? Anu, aku terpikat dengan mata ikam nang elok tu nah. Mata ikam nang bungas tuh. Ujar si bini, apa, ujar Hasanul Basri. Eh, hadang dulu ikam sinilah. Masuk ke rumah, eh, pembantuku, pelayanku sini. Cungkilnya matanya lawan lading, trak, paculnya matanya, andaknya di piring, julungakan. Kapada tu di muka rumah tu ada seseorang pemuda nang terfitnah gara-gara mataku ini. Berarti mataku ni membawa dosa lawan inya. Gara-gara mataku kasian inya. Nah, ini. Lain nang sama kita tadi, guru ai. Matanya lah, wuh, makin bakijip-kijip mata tadi. Ini Hasan Basri. Akhirnya nang melihat mata dua bigi, nah, Hasan Basri menggatar sidin. Gara-gara aku, gara-gara aku, gara-gara aku nih. Kada lawas, beberapa hari, meninggallah si bini-bini tadi. Maharit, panas, panas, panas awak. meninggal. Mendengar habar meninggal, maginnya ai Hasan Basri ini menggatar, gara-gara aku, gara-gara aku kematiannya tadi. Penyesalannya luar biasa, sama apa minta ampun, sama apa minta ampun. Akhirnya pada suatu malam sidin bermimpi dengan perempuan tadi. Ternyata bini-bini tadi sudah berada di dalam kebun surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ujar Hasan Basri, "Aku minta ampun, aku minta ampun lawan ikam, gara-gara aku ikam sampai meninggal dunia." Ya kah? Kan amun kita saka bisa jadi arwah gantayangan sagala. Ini kada masuk surga. Minta ampun, aku minta ampun aku. Kada, jar nang bini-bini, aku kalah terima kasih lawan ikam. Sabab ikam aku ni masuk ke dalam surga. Jakanya kada sabab ikam, aku kada mencungkil mataku dan aku kada masuk surga. Berkat ikam tahu kah, aku nang terima kasih. Han, coba ngaran urang surga itu adalah menuntut. Ada, ada. Bangsa kita nih ya nang menuntut arwahnya gantayangan mencari mana. Membalas, balas dendam nih kada. Subhanallah. Nah, itu. Semata-mata karena takut kepada Allah. Nang menjagaakan mata urang tadi, ya kah? Semata-mata takut kepada Allah. Karena Hasan Basri terfitnah dengan sebab melihat mata sidin tadi. Itu nah, ujar nang sidin kan, gara-gara mataku inya berdosa. Seperti itulah akhlak urang bahari, ya Allah. Fadzkur aradaka ala yaumal qiyamah ya Daudu, wallahu a'lam bissawab. Ulun sarumahan banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal, wabil khusus kepada para habaib, duriatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana pun berada, minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Kemudian kita